Horas madamang dainang na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus, martang yang mahita. Damay ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imamangaramoti hati-hati ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Hata ni dibata dianet siyan Habakuk bidusada ayat 12 Rodi ayat 17. Songonon ma hata ni dibata. Dahodo ale Jehovah de bataku sian narubi do pena sun badia diau. Dang tagamon mate hami loasonmu. Ale Jehovah bahen uhum do ibana. Umbahen di patibang ho jala bahen pajoraan do ibana. Umbahen ojak ibana di bahen ho. Ale dolok batu. Pita situtu do matam umbahen so tarpaidasa ho narwa. Jaladang tarbahin ho marsobu-sobu mida pangarupaon. Buah sama tung paidaomu pamupusi. Tung siap ho. Molo dibodut halak parjahat na tumigor sian ibana. Jala tudoson nakadeke laut jolmai dibain ho. Tudoson guluk-guluk tahena somar raja. Tung saluhut do disita nasida. Tu kijang marhite-hite hail. Jala dipapungu di bagasan jalana. Jala diojat tu bagasan hadak kadangna alani marlas ni roha ibana jala marulup-ulup dibaini umbahin mamele ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadangna ai binahin nido napo partalianna jala talmis si panganonna alai dung songoni tung parumaron nama jalana jala datan na mabunui akabang so parbegu so marparsadian ido saatna. Damang dainang hupuk kahami jami tahun marhite-hite sada ilustrasi ima disada jabu dipature salak bapa ama akakabil listrik di jabu nasidai. Dipanok noti anakon nama uhut syukur-syukur rohana. Tumbuasa di putusi bapakon akakabili. Disehati jala disabung muse. Pitor dido ibana mabuasa tung diuloko songoni bapa. Anon dang boy be manoton. Dang boy be denggan AC. Dang boy be denggan kulkas. Anon gabe bahaya mamaon. Kebesiga masudi anon listrik taon bapa. Alai bapa nai diboto do naniulahon nai. Dada namanigai ibana. Alai lau paturehon arus listrik asa tung ture jala dao sian bahaya do tahe. Anak kon nai dangdung diatu si ibana saluhut nai. Alai didok rohana uboto ado babaki sianau tahe didok rohana. Songon ido damang dainang di bagasan parngulota cucut do songon kabil kehidupan di bagasan parngulota sipata disehat dikupas dilikiti jala songon na berbahaya. Dang tatusi alai dibata uboto saluhutna debata pardenggan basai ubotosa dia do namasa di bagasan parngulota. Damang dainang Habakuk totong do merasa bingung ibana mangida keadaan ni bangsana. Jehuda mardosa dunian. Alai buasa tung dipake dibata bangso na jumahat ima Babel lau manguhumi nasida. Taida ma diakui si Habakuk do daho ale Jehovah de bataku sian narobi do penasun badia diau. Didok ibana dang tagamun mate hamil wasonmu. Sun badia adong pangakuan na bagas panadayon na bagas sian Habakuk. Ia de bata badia do. Badia marlapatan dada gabi de bata na kompromi tu dosa. Jala dia dopan ni Habakuk dibatai
Buasa tung marsobu-sobu gabiadong akka dosa naubal kadope. So dagdana kima tutu di ilustrasi i namaniat kabil bapanai tarida dohera na mendigai hape napaturehon do. Marhadumuan tu tema ni minggu tap debata na botosa di ida siya bakuk do Babel manakup bangso Jehuda songon deke jala berbangga diri do nasida seolah-olah debata dang ubotosa taringot tu si. Hape di boto debata do saluhut nai dang nagabe marsobu-sobu debata nida pangarupaon alai respon di bagasan parnguluan ni si Habakuk marnidai buasa tung songoni. Maradu tudoson songon deke di laut jolmai di bain. Jala tudoson guluk-guluk tahe naso marraja. Damang dainang taidama Babel Holan alat sabing doi alat sementara dipakai di bata alai di partikian ni di bata ikon human ni di bata do ala ni hagicangon ni roha nasida di ida di bata do jalur kabel listrik di bagasan parngoluan di bangsonai hape Habakuk marnida Holan sepotong kabel sada ilustrasi doi debata marnida jalur listrik kehidupan ni bangsona manang na ikon si potongon na do si patureon na do diboto debata doi debata nasun badiai damang dainang ahado si putih hota sian jami taon na parjolo porsea nangpe dang mangatusi jod-jod do parngolota sahera kabil na di potong hacit bingung dang masuk akal alai di bata nasun badia dohot na botosa sedang bekerja paturehon dada manigai napaduahon unang iri unang hosombro hatta marnida halak na jahat memang dunia portibion songon na dikuasai halak na jahat tu alai jod-jod do dipake di batai gabe alat sementara ai diboto di batado batas-batas ni partikian saluhut napatuluhon hot maho dihabadiaon molo di bata badia bangsona pe ikon tarjodo mangulu di bagasan habadiaon maribar sian tonga-tonga ni portibion nang marhasesiga damang dainang ahado si putih hota sian jami taon na parjolo molo tung jod-jod taida hajahaton sahera na monang ingot ma di batana badiai dada na ya kompromi dohot dosa sudena ikon dapot panguhumat do napaduahon dina bingung manang naso taatusi buasa diizinkan di bata hal-hal buruk terjadi tiup madiroham ia di bata oboto saluhut nado ibana do mangatur hossa jala dada nahya salah napatuluhon haporsiaon napolin dada holan porsea ditiki taatusi saluhutna alai hot maha porsiota nangpe dang dope haru taatusi di batana sun badia dang nahya bertoleransi tu dosa di batana ubotosa saluhut akalakan di jolma nunga merancanakan akka
keadilan. Alani molope dang taida dope keadilan ni naing ma porsea hita ia debata totong do meniup kendali, memegang kendali di bagasan parngolota. Idaota mamar hite-hite turpukon Habakuk jujur bergumul. Jujur doi bana marpanukun tu debata. Di bagasan tangyangna alai manotong doi bana hot marpangusadean tu debata. Hita pe molo adong kebingungan di bagasan ngoluta. Bergumulan di bagasan ngoluta. Hot ma di bagasan ngolu. Namar tangiang jana marsigatong tu debata. Tu debata nasun badiai. Tu debata nasun ubotosa saluhutna. Ingot ma dada nahia marsobu-sobu debata tu hajahaton. Di ujungna bangsa Babel sebagai alat sementara ni debata. Laho paturehon bangso Jehuda doi asalam tumada debata asalam marhabiaran tu debata asa tutuma gabe maila dosogot akka bangso perbigui nang pemangasahon jala nasida marhagit jangon di roha nasida alai dang pasopuon ni debata hagit jangon di roha nai manotong. Panobaon nasida tu kesuksesan sendiri. Dipuja nasida do, dipele nasida do jala. Simbol kesombongan pada kekuatan dan strategi. HP sudenai olan alat ni debata saping doi. Sonari peda mangdai nang godang do jol mana memuja jala modern. Jala modern ima na pinangasahon nasida. Uang, jabatan, teknologi. Alai sudenai fana doi, parsatokina doi, na manotong holan debata nasun badiaido. Pasahat madalanmu tu debata, di bagasan habadiaon, asaibana paturehon lakam. Amin martangyak kita. Moleate madiho Tuhan di hatam badiai. Ajari mahami mulu pesi pata di portibion. Saherana bergumul hami, bingung kami, mabiar hami, ala jot-jot saherana monang na jahat di parngulon nami. Alai holong ni roham dang pasubuh kami. Leonon mudo di hami akadalan, dohot pangerupion na siyan di bata. Asa gabe talu parjahati Tuhan, gabe si parmonang mahami Tuhan. Moleate madiho. Moliate madiho ali di bata manami acari hami marhite-hite hatam na badi. Ulang di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.